Iti may sa kakabsat nga aramiden tayo itata nga oras. Iti panaginadal tayo, iti lesson tayo kada ito'y nga lawas. Dati pelang nga dadalan kakabsat iti libro, iti umuna, ken iti may kadwa nga Korinto. Nga isu iti sao ni Apo Diyos nga insurat ni Pablo, ngagpaay kadagiti anak na iti syudad iti Korinto. Katagyaman tayo kakabsat, agsipod ta, daytoy klase tayo ket si bibiyag. Ape si bibiyag ko na. Gaputa intun no agrugi tayo. Ada kayo kakabsat, di kaya mangikabil iti komensyo iti live broadcast tayo kas kuma itata. Adamit di kaya mangited iti personal messages da. Ako na da, done sharing. Dito nga raramidin tayo kakabsat ket isu iti maysa nga commitment tayo. Commitment mi nga tultuloy nga mangidalan dito nga panangyadal. Commitment yu nga makiagda kada ito Sabbath school class tayo. Commitment yu nga itedyo kadagiti gagayam yumat. Dito'y nga adalin tayo itata. Apay nga adda kada tayo dito kakabsat. Dahil ragsak tayo nga agserbi kini Apo Diyos. Ket iti pa nagpatuloy tayo kakabsat. Kahit mi nga ited dayjay na impusuan nga panagyaman mi kada kayo. Saan mi nga mainaganan iti tunggal maysa kada kayo kakabsat. Ngem gaputa daytoy agrupo tayo. Ket maysa kakabsat adakkel a klase. Ni Apo Diyos iti pangisubyan tayo iti dayaw. Ni Apo Diyos iti pangibagaan tayo, pangibkasan tayo. Dayjay panagyaman tayo akas agkakabsat. Sakbay tayong agpatuloy kakabsat, dawatek nga agkararag tayo. Agtultuloy o Diyos iti panagdayaw miken ka. Ket agtultuloy met Ama iti panagyaman miken ka. Dayawen da ka agsipod ta sikay ti Diyos aman nakabalin ti amin. Ket agyaman kami agsipod ta agtultuloy nga iparangarang mo dayjay ayat mo kada kami. Marik nami dagiti nabuslon ken napili a bendisyon nga itited mo kada kami itinaldaw-aldaw. Dayjay panagsungsungbat mo o Diyos kadagiti araraw ken kararagmi. Agyaman kami launay. Agyaman kami kadayto leksyon nga ingkam adalen itata. Dawaten mi Ama nga iti Santong Espiritum iti mangidalan kada kami. Maikkan kami kuma iti nalawag apan nakaawat. Maikkan kami kuma o Diyos dayjay natibker ken si bibiyag apan nagdesisyon. Nga dayto yung adalan mi nga leksyon, itata, aramiden mi, babaen, iti parabor mo. Tulungan na kami nga rod, itinagan na po Mesos. Amen. Ada tayong kabsat iti lesson number 7. Iti title na, Maysa Aladawan Ti Ayat, A Portrait of Love. Iti paset nga mayulo ket masarakan kabsat ti umuna a Korinto 13 versikulo 13 na isurat ket basaan tayo. Ket ita mataginayon ti pamati ti namnama ti ayat. Dagitoy atallo ket iti kadadakkelan kadakwada isu ti ayat. Iti konklusyon kakabsat, iti chapter 13. Dahil ti bagbaga tayo nga love chapter. Ibaga tayo nga dati talo a klase iti ayat. Anya, dahil ko na tayo nga agape, isu dahil kadadakkelan nga ayat. Isu ti adalin ta itata, dahil ayat iti Diyos. Adamit kakabsat, dahil ko na tayo nga philos, dayjay panagkikinabsat, adamit dayjay eros, dayjay man ayat iti agasawa.
Ngem daytoy nga ayat nga intay adalin itata. Isu kakabsat dayjay maysa nga panagbiag nga isu iti ited ni Apo Dios kadatayo. Apay ako nak iti kasta. Ammo tayo nga ti Dios isu ti ayat. Ket no iti Dios isu iti ayat, nga addan kadatayo babaen iti panagtaeng iti Santo Espiritu kadatayo. Subyente iti lesson tayo kabsat. Datayo iti templo. Templo iti Santong Espiritu. Dayjay nga Espiritu ti Dios nga isumet laeng iti ayat. Kas ti inaramid na kadagiti kamkameng ti iglesia iti Corinto. Binalbaliwan na ti kababalinda. Manipod kadagiti kababalin nga dagiti panagsisina. Gapu iti na dumaduma nga kapanunutan. Pinili da nga suruten da ni Pablo. Daduma pinili da nga pilyen da ni Apollo. Daduma pinili da nga patsenda ni Pedro. Ngem gapu kadagiti ayat. Sino di ayat ni Apo Jesus? They were united in one. Nadal tayo kakabsat nga di unag ti iglesia, saan nga exempted kadagiti basol? Nadal tayo ti basol iti iglesia. Nadal tayo nga da iti maysa nga membro nga iti pinili na nga pakirelasyonan ti asawa di amana. Ngem na amuan tayo kakabsat nga iti ayat. Mabalin na nga kaluban dagiti kadadakkelan a basol. Ket gapu kadayjay nga ayat. Dayjay akamkameng iti uneg iti iglesia. Naisalakan. Iti kunana ni Pablo iti Diyo dahit ama nagbasol kini Satanas. Tapno maisalakan iti kararwana. Dayjay nga ayat. Nga inadal tayo kakabsat. Isumot laeng iti nangisagana kadayjay iglesia iti Corinto. Ngano adda iti umay apan nagsusupyat. Inadal tayo di napanalawas. Supyat iti taraon. Ngem intunno addan dayjay nga ayat. Dagiti napigsa, sino dyan napigsa? Dagiti amona kadayjay nga doktrina. Tulungan da dahil nakapsot. Di kurang iti pan nakamuda. Babaen iti example iti panagbiagda. Itatan ti adalin tayo. Dayjay kakabsat ladawan iti ayat. Ammo tayo nga rod nga iti leksyon tayo. Buklen kakabsat. Dayjay love chapter iti Biblia. 1 Corinthians chapter 13. Naadal tayo nga iti iglesia isu iti maysa abagi. Paul compared the church to a human body. Nga digiti amin apaset na. Adda iti na ituding na pili nga aramiden da. Each member has functions and roles to play. Uray no agduduma da. Ngem intun no agtrabaho da. They are complementary and they are essential to the whole body. Isu nga iti inadadal tayo kakabsat anya. Ket kitaan tayo nga ni Pablo ket inusar ni Apo Diyos. Maminsan pa'y ibalakad ko, kapsat. Saan tayo kuma nga pagsisinaen iti libro iti Corinto umuna ken mikadua. Nga pilyen tayo iti maysa kapitulo, pilyen tayo iti maysa nga bersikulo,
ket patakderen tayo akas independent a kinapudno. Saan? No di dahi alaen tayo kakabsat, iti kinapudno, tasurat nga rod. Ada dahi kung kunatay tatang spliced video. Anya raramidin da. Aramidin da nga dahi may isang nga pudno agbalin akas la ulbod. Wenno dahi may isang nga ulbod agbalin akas may isang apudno. Taramidin da ket po din da. Daytoy tinakamamakagabsat ka daytoy technology itata. Daytoy tinakamama. Isu nga inton no agbuya ka kasalanan ni apekas di tinbagana. Saan gayam tapay pinuted da spliced. Saan nga mabalin kakabsat nga kasta iti aramiden tayo. Alain tayo di lesson number 1, ingana iti lesson number 7 itata. Agkukunek ingana iti lesson 13 into numalpas tayo iti libro iti mikadua a Korinto. Isungarod nga itikit kitahaan tayo kakabsat anya. Intiden ni Apo Diyos kaday di iglesia na iti Korinto, dahi ko na tayo nga talunggading an espirituan, the spiritual gift. Malayip ko dahi sirmata. Nga inted ni Apo Diyos ken ni Ezekiel, inpan na iti maysa nga turod. Looking down was a valley. Ket nakita na kakabsat, impakita na Apo Diyos, anya ti makita mo kuna nakadayjay nga propeta nga ni Ezekiel. Nakita na dagiti namaga atultulang. Nagsisinada. Dinamag ni Apo Diyos, o tao, ni Ezekiel tinagdamagan na, kuna na digitoy kadi nga namaga atultulang, agbiag damanan. Iti sungbat ni Ezekiel, sika iti makaamu Apo, ta sika ket man nakabalin amin. Then God gave Ezekiel the mission tapno dagijay anamaga atultulang. Nga inrepresentaran kakabsat iti ili iti Israel. Ket no ti ili ti Israel irepresentaran na ti iglesia ni Apo Diyos. Ti iglesia ni Apo Diyos kas ti ili ti Israel. Dagijay tinamaga atultulang. Anya inaramid. He prophesied. Kitidin nga nangag digito nga tultulang dayjay sao ti padto ni Apo Diyos. Inaramid ni Apo Diyos kuna naket ikakto ti anges kadakwada. Ikakto ti penek, ikakto iti lasag, ikakton iti amin ket agtakderda. Akas maysa nga maingel abuyot a mighty army. Anya iti kasapulan kakabsat, nga daytoy nga buyot ni Apo Diyos, apakikam-kamengam, agbalin, nga maysa, nga mighty army. Daytoy, iti adalin tayo. Maysa, nga ladawan, ti ayat. Nakita kakabsat nga kasapulan, abingayen tayo, ti lesson tayo, iti talong. Umuna, love is supreme. Ti ayat, isu kakabsat, iti kangangatuan. Mikadua, ti kababalin, ti ayat, love's character. Ket ti makatlo, ti panagitured, ti ayat, love's endurance. Apan tayo iti lesson tayo kapsat. Love is supreme. No alaan tayo iti Biblia tayo. Alam nyo di iti Biblia yung kapsat. Lukatan tayo iti adadalin tayo itata umuna a Korinto kapitulo 13. Manipod iti versikulo 1 ingana iti 3. Inbaga ni Pablo kakabsat,
nga ti ayat isu iti number 1. Dinggin nyo, kunana, no agsao ak kuma, agraman kadagiti dildila digiti tattao, ken dagiti anghel, ngem awan kumati ayat ko, nagbalinak akas may sa abronse nga aguni, wenno piang-piang nga umaw awang. Versikulo 2. Ket no kupikupak kuma iti tulok talunggading ti pamadto, ket amok kuma iti suamin apalimed, ket ti amin asirib, ket no kupikupak kuma iti suamin apamatim, mabalin ko kuma nga garawen dagiti bantay, ket awan ti ayat ko, awan met patid ko. Versikulo 3. Ket no iwaras ko kuma dagiti suamin akukwak, tapno maipakan kadagiti napanglaw, ket no yawat ko kuma ti bagik tapno mapuuran, ngem no awan iti ayat ko, awan kuma iti gungunak. Dinggin nyo dahil conclusion na kadigiti talong verses, no awan ti ayat ko, awan serbik. Uray no nalaingak kunana nga agsao at kanyakon ti talento dagiti tattao ken ti anghel, agbalinak akas piang-piang. No adda amin asirib ko, I am nothing. No ited ko digiti amin asanikwak, amin nga kukwak, tapno mangan dagiti napanglaw. Idaton ko pa yun ti bagit, tapno mapuuran, ngem no awan ti ayat. Awan. Anya iti kahit ng sawan kapsal. Anya man dagiti nobility, anya man dagiti nagsayaat nga aramiden, ngem no awan ti ayat, useless dagiti nga aramiden. Anya iti ibagbaga ni Pablo kakabsat. Iti ibagbaga ni Pablo, at ako madayjay ko natin reality check. What is your motive in doing so? Sikakanti siya makambo, kini Apo Diyos kakabsat. Tadadayjay ko natin yung agpamarang. Anya, we live in a facade. Tadadayjay panagkangkanta digiti babaro ken babalasang idi nga babak lalakay ken babakit da itatan. Nga ti kunada ket smiling on the outside, crying in the inside. No dadto masantay nga makita kakabsat, ngem ni Apo Diyos makita na. Dayjay tao nga agar-aramid amuna. I'll give you one example. Agawid kami manipod iti maysa nga crusade. Dinawat ko iti maysa kadagiti layman iti misyon idi nga gapu iti maysa nga napasamak na ikat, gapu iti maysa nga napasamak 5 miis iti pamati na. I wanted to restore him, ket idi umay nga kumuyog kanyami nga agbisita. Kuna kanya na sikaman iti mangyadal ka daytoy basit nga aramiden tay nga crusade. Wan pastor kuna na. That was the time nga wan digiti PowerPoint. That was the time nga digiti mapan Biblia laeng iti awit da. That was the time nga manipod iti sirib iti Biblia. You argue with the people.
Kalpasan kakabsat iti talo nga rabi. Idi agawid kamin, kuna na pastor, dumagas kay mampay lang iti balay. So, we stop by. Idi pagunag medya balay da, daytoy nga kabsat kuna na pastor, daytoyen ti maudi nga rabi nga siyak iti agsaw. Da kami nga agkakadwa, we look at him. Kakunang apay kabsat. Nagsaya at met iti panagibat mo dagiti balikas. Nagsaya at naurnos dagiti presentation mo tapno probaram nga pudno dagiti ibagbaga manipod ti sa una po Diyos. Dayjay ti kuna, if I have the gift of prophecy and fathom mysteries and all knowledge, nakita kanya na. Kukuna na pastor, wen amo. Wen amo. Ngem awan, dahi apoy na. He cannot feel the fire. Dahi fire iti ayat. Dahi nga adda, dahi indwelling nga Holy Spirit nga isuti mangidiktar kenkwana. Iti nakita what he was presenting was coming from a human wisdom gathered from his past experience. Ngam awanen dayjay kunatayo na ayat. Dayjay ti kuna nakabsat. Masapul ti ayat. Iti mikadwa nga paset kabsat, ti kababalin ti ayat. Adda iti duwa a kababalin ti ayat. Umuna, dayjay positive, diyan nasayaat. Mikadwa, dayjay negative, diyan sang nga nasayaat. Kung pastor, adda ka diti nga nasayaat, nga ramidin ti ayat. Ura siyak dayjay ti panunot ko, idi. Ngem idi nga kita kakabsat. Nubasaek dagijay a negative, it can be translated into positive. Iti versikulo 4, ingana ti 8, agtuloy, wenno agpatuloy ni Pablo kakabsat, nga ibaga, no anya dagijay kababalin iti ayat. Anya dagijay positive. Una na, ti ayat na anos. Ti ayat, saan na nga idulin, he does not keep records of wrong. Tapay, dayjay nga ayat, pakawanan na, dayjay basol. Dayjay nga ayat, kaluban na, dayjay nagbasol. Mikatlo, ti ayat, agragsak iti kinapudno. Kiti ayat, protektaran na, pagtalkan na, ikan na ti inanama, ket agtultuloy nga ayaten na, dahi object, itinayat na. Anyamit dahi inbaga ni Pablo nga arig na, kaslalaag parang a negative. Kunana, ti ayat, saan nga umapal. Ti ayat saan nga aglastog. Ti ayat saan nga napasindayag. Love is not rude. Hindi ko natin nga. Naggaspang naman tayo yan. Hana nga kitain iti paglaingan na nga pagimbagan. Ti ayat saan analaka nga agunget. Ket ti ayat saan na nga pagragsakan iti basol. Kitaan tayo kakapsa. No daytoy iti embodiment iti Diyos. Nga kayat na nga ited iti iglesia di Corinto, akas ti kayat namet nga ited iti iglesia tayo itata, kanyam ken kanya. I-check
tay kay di kakabsat, no ti panagbiag tayo addan ni ayat. Remember, I use the word ni, hangati. Tapay, ti ayat, iso, iti Diyos. A person. No addan iti Diyos nga iso ti ayat kada tayo. Anya nakit din kakabsat anya. Kitain tayo. Daytoy nga ayat iti chapter 13 ket makita tayo ni Apo Jesus. Tapay. Umuna, dayon bagatay tatayen, God is love. 1 John chapter 4 verse 8. Agsipod ta ni Apo Dios isu ti ayat. Ket ni Apo Jesus isu iti full expression kadayjay nga ayat na. Makita tayo nga ni Apo Jesus isu ti iladladawan ni Pablo ito chapter 13. Kunana, love is patient and Jesus is patient. Iti umuna at Timoteo 1 versikulo 16. Kunana ni Pablo, but for that very reason, I was shown mercy so that in me the worst of sinners, Christ Jesus, may display His immense patience. Anyan kakabsatan niya. Ti kunana ni Pablo, siya kun kunana iti kadadaksan kadagiti amin ang managbasol. Ngem pinili na iti Diyos tapno ipakita dayjay nga kinaanos ni Jesus. Try to imagine the life of Paul. From a lofty and high educational background to a diehard follower to a murderer. Ngem idin nga inayaban ni Apo Jesus kunana, tapno iparangarang ko that I might display the immense patience of Christ. No, alain yun the persecution na ni Pablo, makita yun the transformation iti panagbiag na. Mikadwa, love is kind. Ni Jesus, ket naasi. Ijay umuna a Pedro 2 versikulo 3. Indiklara ni Pedro, the Lord is kind. Amo tayo kapadasan ni Pedro. Amo tayo. Kalpasan digijay nga pinangpili ni Apo Diyos kenkwana. Inbaga ni Apo Diyos, Pedro, sakbay pay nga agtaraok iti kawitan, iti maumuna, na ilibak nakton iti mamitlo. And what Jesus said became true. Kiti din kakabsat nga ilibak ni Pedro ni Apo Jesus ti mamitlo kadayjay nga gundaway. Nagtaraok di kawitan, nalagip ni Pedro di sao ni Apo Diyos. Then their eyes met. Nakita ni Pedro dayjay nga ayat. Nakita ni Pedro dayjay nga asi. Nakita ni Pedro dayjay nga kinaanos. Indeklara na the Lord is kind. Dayjay kindness, dayjay ayat ni Kristo transformed Peter. Kunana ni Pablo, love rejoices in the truth. And Jesus rejoices also in the truth. Iti Juan 15,
versikulo 9 nga nagdis, tinbagana ni Apo Jesus kadigidjay nga adalan na. Ibagana kanya kadigitiam amin nga adda ti tarigagay ken desisyon na nga sumurot ken kuana kunana. No ay ayatendak. Surutin nyo, dagiti bilbilin ti Ama, agtalinaed kayo iti ayat na, akas ti panagtungpal kumet iti bilin ti Ama, ket nagtalinaedak iti ayat na. Ni Apo Jesus kabsat did not, will not separate dayjay obedience to the law, ken dayjay nga talinaed iti ayat. Iti inbagana nga inted na iti example kunana. I remained, nagtalinaedak ti ayat ti Ama, gaputa tinungpal ko, dagiti bilbilin na. Aramiden nyo mat ngarod akas ti inaramid ko. No ay ayatendak, kunana ni Apo Jesus kanyam ken kanyak, akas tin surat ni Juan. If you love me, keep my commandments. Ti ayat, endureth all things. Ni Jesus, inaramid na dayan. No kitain tayo kabsat, iti Hebrews 12, versikulo 2 ken 3. He endured even the cross. No basahin tayo ti Pilipos 2, versikulo 8. Awanen kakabsat, iti sino man a tao nga nagsagaba nga adu nga dagdagsen na saksakit na sasaem ngem ni Apo Jesus. Di ayat patyen na iti amin. Jesus saw in persons and believed the best in that person. No alaan tayo ni Pablo kakabsat, akas example, tayo so nga rutin ng isurat, love believeth all things, endureth all things. Isunan iti example nga inkabil na. Kunana, siyak iti kadataksan. Ngem gapu iti ayat, gapu iti parabor iti Diyos. Inaramid na kunana nga instrumento dayjay nga ayat. No inaramid ni Apo Jesus ken ni Pablo dayta. Dayjay nga ayat nga isuna ni Apo Jesus aramidin na met kanyam ken kanyam. Mikatlo nga paset. Ti panagitur iti ayat. The endurance of love. Iti verses 8 to 13, itinbaga na kakabsat ni Pablo. Love never fails. Aminen kunana. Aminen, no addada ditoy, they will fail, but love never fails. Panagipad to, agsardang. Panagsao, kadigiti kinasirib, agsardang. Iti panakaammo, agsardang. Anyati kaya lang sa uwan kabsat. Let's put it in a very practical way. Noon may ti pagbungan tayo, but let us accept reality. Iti pagbungan tayo, the older we get, the more we forget. Anya ti bagbagana, where there is knowledge, it will pass away. Mabalin nga si kakabsat ko, iti may sa akasasiriban ita iglesia yu itata. Praise the Lord. Mabalin nga si kakabsat ko, iti inikan ni Apo Diyos di talunggading itata. Mabalin nga itinagan mo, adday iti sumursurot nga nakadado nga litra,
Idi naggraduar ka at dapat dagiti Latin honors. Magna cum laude, summa cum laude. Ngaman ti baganan ni Pablo. Where there is knowledge, it will pass away. Anya ti bagbaga? Let us accept reality. Nga uray ti kalalaingan. Dumteng to di aldaw. Nga dayjay alaingda will pass away. Kasano ngay pastor ko nam? Isumamisisa ba kanya? Kasano ngay pastor? At dayjay pa nagsasao tayo nga Ilocano. Agkabaw. Ni, nalipatan na. Isong ano da duma ka, ang giving tips. Kung na kino, adda iti manggrit kanyam, pretend you know. Pretend you know. Kumusta ka, pastor? Ay, nagsiatin sister ko na. Ang mamulag, pastor, ay, wine. Ano ibagam? Sino katatayan? Dayayan, tibaganan ni Pablo, where there is knowledge, it will pass away. Ngam intun kakabsat no itid ko man ni Apo Diyos, dayjay sirib tayo niya. Let us pray. Apo ko na, usarin na ka diya. Aday ti gayem ko ni Pastor Robinson Ayupan. 2 weeks ago, he said, I am very happy, brother. You are active in the ministry. Apay, alantay ti practical kakabsat. Idi adati kayat ko nga pukanen asanga. Iti maisa nga kayo tulikod iti balay. Abay iti balay. Idi alak di bunang, kita di bunang, nga kang kanayon nga usaray. Napno iti lati. Anya tinaramit ko. Napanak ket inalak di pangasaan. Inasak dayjay bunang. Anya iti practical kakabsat. Dayjay bunang no hangos usaren aglating agbalin anang model. Into no kasapulamon na modelan. Tanapnuan iti lati. No kayat mo nga dayjay asirib nga insagot ni Apo Diyos kanyam. Kas di bunang pausar ka. Tadayjay ti ayat. Ti ayat kayat na itagserbi. Intuloy ni Pablo kakabsat ko na nam. Taamu tayo ko na lang katipad to agsartan. Nga iti panagipad to agsartan. Iti nagsayaat nga inbaga na kakabsat. Idi ubinga nagsauak akas ubing. Ti panunot ko, panunot iti ubing. Nakirin nasunak akas ubing. Ngem itatan. Tanataengan akon, I put away the childish ways behind me. Anya iti kaya ng asawan? Ti kaya ng asawan, gapu iti ayat. Adda dahi panagrangay, panagdakkel, panagprogreso, iti na Kristyanuan, a panagbiag tayo. Nagrugi tayo iti kinaubing. Mabalin nga iti taraon tayo iti gatas. Ngayon ko na ni Pedro, saan kuman ako na. Agpili kay magtinanga, mangang kayon iti solid food. Tapay, you are growing. Ito'y balay kabsat, we have someone who brings joy to us. Isuna ni Eli Rafael Diapo. He is 1 year, 8 months. Ngumibaga kada kayo. He is acting older and more mature than his age. Nagadu itid na kanyami nga ragsak.
Every night no dadat ti balay. Umay ni Darwin, awit-awit na ni Eli ko na. Say good night to Lolo and Lola. Ibatan na deja anak na. Umay ijay ayan iti katri. Taramidin na, he will come and kiss his lolo. Go to the other side, kiss his lola. Dahito yung ubing na-train kakabsat ni Alpha kini Darwin. At dahi iti tugaw na, tugaw tubing. Kit iti lutuan ni Alpha akanin na, dahi solid food. One of his favorite vegetables, dahi broccoli. Lutuin ni Alpha jaling taan na ikabil na dya plate na. Kit idi nakawarwara. Baybayan milata. Murkat ditoy, murkat di jay, murkat di baba ditoy. Ni Bilas Ray, nang ikabil iti description na ni Eli Boy kunan DIY, do it yourself. Ngamitan lumanganan ni Eli Boy yan, ikabil mo di panin na awanen ti adu nga murkat na. No, dati marigreg na piduti na iksubli na di plate na. Why? Agsipod ta digidjay nga aramid na. He's growing. Anya iti kunanan ni Pablo Kabsan. Agbalbaliw tayo No, dayjay kinaubing idi ka agpungto. Dayjay ko nato yung agpasugnot. Itatantan na taingan kan, gapudya ayat. Sublin tayo karakter na. Agbaling ka nga na anos. Ayatem di kinapudno. Ibturam iti amin. Patyam iti amin nga nasayat. Because it is the embodiment of Christ. Sana inbaga, iti maudi a bersikulo na, iti kapitulo 13. Isu iti paset a mayulo tayo. Ket ita, mataginayon ti pamati, ti namnama, ti ayat. Anya di ito yung talo? Pamati, inanama, ayat. We have di ito yung talo. Ngem anya iti kunanan ni Pablo. Kadagitoy atalo, pamati, inanama, ayat. Ti kadakkelan kadakwada, isu, ti ayat. Anya iti inadal tayo kakabsan. Tinadal tayo, kada ito'y kapitulo 13, intag-ay ni Pablo ni Apo Jesus kadagiti kamkameng iti iglesia. Tapay, idi nga irugina dayta asurat na. Iti kapitulo 2, versikulo 2, kunana. For I resolve to know nothing while I was with you except Christ, Him crucified. Anya? Iti sentro iti biyag. Iti sentro iti padamag. Iti sentro iti namnama ken iti pamati. Ni Pablo inbagana. Ni Kristo. Ni Kristo laeng. Isu nga idi nga insurat na iti kapitulo 13 kadag iti kakabsat. Naawatan da nga iti ibagbaga ni Pablo. Kakabsat ko adadtoy ni Kristo. Isu ti ayat. Tuladen tayo. Kasyain bagana idinapan nga lawas. Tuladen dak. Akas palang tulad ko ken ni Kristo. Marit na kuma. Nga dayjay nga ayat si bibiyag iti personal a panagbiag tayo. Marik na kuma ken makita kuma nga daytang ayat sino ni Apo Jesus si bibiyag kadagiti
Sabbath school class tayo. Makita ko ma, nga daytang ayat, adda ken agdibiyag, iti iglesia apakikamkamangam. Kabsat ko, intun no makita dagiti sabsabali. Akas dayjay nga iglesia di Corinto. Nga addan dayjay nga ayat. Sino? Ni Apo Jesus, iti panagbiag, iti nagtingaan dagiti agkakabsat, iti unag ti iglesia. Adu, when adu. Dagijay nga agtarigagay, maguyugoy danto. Nga umay kanyayo, umay kadagiti anyaman, nga pasken nga aramiden tayo. Tapay, ijay, makita da, di ayat. Makita da, ni Apo Jesus. Agbiag kuma, ti ayat, iti panagbiag tayo. Akas, iti kuna, ni Pablo. Agkararag tayo kakabsat. Ama agyaman kami tasika iti Diyos ayat. Gapu iti ayat mo. Inted mo ni Apo Jesus akasagot daytang ayat. Gapu ka daytang ayat mo, Diyos, kayat mo. Nga isubli na kami iti maysa asibibiyag a relasyon ken ka. Kitagyaman kami tani Apo Jesus iti nangited iti itayta nga example kada kami. Ayat, tinumpal na itibilin mo. Ket kayat na nga itadmet daytang ayat kada kami. Tapno tungpalin mo met dagitang bilbilin mo. Agyaman kami o Diyos iti sagot ti Santong Espiritu. Agbiag kuma, iti panagbiag mi. Maminsan pa'y tultuloy mi nga dawaten o Diyos. Nga dadig iti kakabsat mi, nga agsagsagaba iti anyaman a problema itata. Sakit man, ana pisikalan wenno na espiritual. Wenno niya nga problema nga iti do Diyos iti kabusor ti panagbiag da. Ama dawatet, salaknibam dagitoy nga kakabsat. Sagidem ken agasam dagitoy nga kakabsat. Isublim tinananay asalunat iti biagda. Bendisyon mo Diyos ti iglesia, bendisyonam na kami. Ket agyaman kami taysika iti Diyos nga nangayab kada kami. Ken sika iti Diyos a pagserserbian mi. Itinagan ni Apo Jesus dinawat mi digitoy. Amen. Ken amen. Into no may nga lawas kabsat ti adalin tayo may samanen nga napatag eleksyon. Ngem itata agpakada kami. Ay ayatin na kay na Apo Diyos. Ay ayatin na kayo man. Urayan nyo di chat group tayo kabsat. Di simple nga lesson outline kada ito nga lesson. Imbag nga rabi tayo. Amin.